No tervist kõikidele vaatajatele Sinest Magics, kes toob täna teie uu video täna. Oh my god, FIFA 18 võib öelda, et on väljas. Tema on väljas, aga päris FIFA 18 pole üldse kaugel. Ma olen praegu nii excited, et seda mängu mängida. Täiega excited. Alles tõmbasin selle mängu. Pigem demo, ma saan ka päris muidu. Täis mängu FIFA 18. Ma nii eleviile seda mängida. See näeb juba lahe välja. Ja ma ei kujuta ette, mis graafikat siin on ja mis kõik. Aga vajutame start-nuppu oma kontrolleril. Ja olen valmis mängima. Kindlasti on siin ka uued muusikat, kuid ma kajuks saan neid lasta. Sellepärast, et see on copyrighted. Okei, siin on FIFA 18. Oh yeah, see on elulahe. Ronaldo siis on see nagu FIFA 18 nagu peamine mängi siin. Siin on Thomas Müller, siin on Antoine Griezmann, Thomas Müller ja Dele Alli. Okei. Ja siin on ka Journey. Ohoho, see tuleb juba. Oh my god, vaadake seda menüüd. Siin on The Journey ja siin on juba by FIFA 18, kuid ma ostan selle siis, kui see tuleb välja. Ja see on lahe. Mis ikka, kui teeme kick-offi, mille üle ma kõige hyped. Okei, oleme. Okei, siis sa valid ainult need meeskonnad siin. Kas see Barca on või? Barca on mu lemmik tiim, aga siin ei ole Barsat. Oleme siis Real Madrid. Real Madrid versus. Oota, vaatame, kumb on parem, kas Juve või Atletico. Teeme huvitava mängu. Real versus Juventus. Vaadake, siin on need, oh my god, vaadake need mängijaid. Ja siin on nende päris vormid ka veel, ma võtan selle valge vormi ja nendele võtan kollase. Okei, 4 minutit saab ainult mängida. Me teeme mitu mängu rahvas, ärge muretsege. Paneme professionaali peale. Ma olen valmis mängima. Okei. Bum, okei, vaadake. Oh my god, vaadake, siin on treening. Siin on praegu treening. Oi, oh, ma ei võinud seda teha. Aga vaadake, kui lahe see on. Vaadake nüüd, pum. Oh. Bang. Oh yeah, esimene värav see olin. Okei, vaatame. Ma ei skipi algust, sest ma tahan näha äkki mingid lahedad asjad siin. Real Madrid versus Juventus, vaatame, kuidas siin on. Vaatame, kuidas siin näitab algkoosseisu ja nii. Real Madrid versus Juventus. Siin on Buffon, Sergio Ramos. Läheb platsile. Oh my god. See tuleb lahe. Oh, Dybala. See oli ka FIFA 70. Aga ikkagi lahe. Mis siin veel on? Vaadake nii. Graafikad on ka head. Oh. See tervitamine. Ma ei tea, minu meest oli FIFA 17 ka, aga ma ei tea, kas ta näit... Okei, see on küll uus. FIFA 17 minu siukest tervitamist ei näidanud. See on küll lahe praegu. Mu tuli meelde, visite liiga finaal oli ju Real Madrid versus Juventus. Siuke tervitamine on lahe. Oh, siit esiti ta on. Wow, lahe. Vaadake, seal saab mängida kokku. Näe, siin on siis algkoosseis. Ikka nagu päris elus. See on lahe, mees. Ma olen nii hyped mängida juba, kui ma ei skipi. Ja mis siin veel on? Veel midagi lahedat? Okei, nüüd ma skipin, sest see oli Juventus oma ja see on täpselt sama, mis mul. Ja siit hakkab see piita. FIFA 18. Mu esimene mäng. Nii, et ma väga hyped, et mängida. Oh, sõidame sinna. Kena. Niimoodi. Sõidame tagasi. Nii, Carvajal. Anname Varanele. Nüüd Carvajal. Modric. Oi.
ta ründab, ta ründab, ta ründab. Oi ei, väravaht, väravaht, oi ei. Jaa. Need väravad on ka nagu teissugused kui FIFA 17 olid. Või on pigem võib öelda, on. Sest nad on ikka samasugused. Oi. Mine, mine. Oi ei. Löö. Uus löök, peil. Ai, kui hea võimalus meil peaga värav lüüa, aga okei. FIFA 18 mees, see on nii lae. Oi ei. Ai, ta lõi värava. Kui vaatame tähistust ka. Okei. Vormid on ikka nii nagu praegu, mis mulle ka meeldib. Replay on vist ikka sama, mis FIFA 17, ma arvan. Aga FIFA 17 värav nagu rohkem liikus, kui värav tuli. Ma võtan, kui paljaks värav põrku. Siis minu meelest siis saab teha ka siukest tähistust nagu Mannequin Challenge. Kes ei tea, mis see on? Ma arvan, paljudest teavad, aga see on siuke asi, et see tuleb paigal. Ja proovid mitte liigutada. Oh, Toni Kroos lööb! Ja lõime ise ilusa värava! Toni Kroos! Kena värav siin üles rista! See oli kena värav tegelikult, mulle meeldis see värav praegu täiega. Toni Kroos lööb sinna ilusti üleväle rista. Kasemiro! Ja nüüd tuleb Toni Kroos, pum! Kenasti sinna üles rista lõi. Ronaldo pole ikka palli saada, isegi puutunud pole minu teada. Nagu siin mängus on mängitud peaaegu pool tundi ja Ronaldo ei ole palli katsunud. Casemiro söödab Modricile, Modric söödab Benzemaale, Benzema söödab Kroosile, Kroos söödab Cavanile. Nii. Casemiro. Aga mida ma nüüd teen, mida ma teen? Ma lõen peale. Okei, see oli natuke halb. Lööme peale. Pum! Ui juma! Ma tahan replayd näha. See oli elu ja löök Ronaldolt. Vaadake. Pum! See oli... Oi kui napp see oli! See oli replay Zidanist. Ma olis natuke tema reaktsiooni. Ma natuke nägin aga. Nüüd mu... Kroos! Proovime veel ühe ilu värava lüüa. Peaaegu! Varjud! Siin on varjud ka, mis on reaalsed veel. See oli hea tõrje ka. Okei, pool aeg! Üks, okei, vaatame, mis siin on. Fännid on ka reaalsemad! Wow, kõik on siin muutunud. Võib öelda, päris palju asju on muutunud. Päris hea. Kommentaarid minu pool. Kena, väga kena. Fännid on nagu reaalsemad. Graafikal, nagu nad on muutunud päris palju. Nagu ma mõtlen graafika poolest. Mis veel muutunud on? Siin on, ma ei tea, kas FIFA 17 oli nagu varjud. Nagu te nägite praegu, siis särkidel olid nagu varjud, nagu staadionid, valgustid tekitasid varje, mis on ka päris reaalne. Aga vaatame, teine poolaeg. Ja see poolaja mängu lahti tegemine on ka teissugune. Ta nagu söödab teistmoodi kui FIFA 17. Nii Ronaldo, teeme natuke skille ka. Ma tahan skille näha. Pum, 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 tõn, tõn. Kas skillid on siit samad? Ma ise, et see Ronaldoga vaatame. Lõme peale. Pum! Polnud paha! Vaatame kordus, kui naps... see on hea kordus, vaatame. No, siit vaadates tegelikult sel... Ma ei näinud ka tegelikult palju mööda. Zidane. Okei, polnud paha lõük. Ronaldo teeb siin päris häid lõüke. Ronaldo! Ronaldo! Ei ole sulkar. Ma proovin Ronaldoga värava lüüa, kui ma ei... Ma söödan! Meil oli vaja kui võimalus! Oi, meil on probleem! Meil on... Oi ei! Jaa, tõrje rabas! Oota, mingi RT märk oli seal kõrval! Mis see tähendas? See oli mingi märk RT, see on nagu... Ma tean, et see on üks nupp. Afrikik. Näe, RT! Ta soovitab! Siin mängus soovitab nagu arvuti ise sul vahetust teha. Ma tegin praegu, vaadake. Ma tahan vahetuse graafikaga näha. Nagu vahetuse seda. See on lahe. Ta läheb pingile ja lõuab plaksu vahetusmeestele või? Okei, ma ei tea, kas seda näheks aga. Aga see mäng soovitab sul ise nagu vahetust teha. Soovitab ja näitab, mis mänge sa võiksid välja võtta ja mängu tuua. See on väga lahe. Benzemaale, kena sööt.
Sentra, oi, viga ei olnud või? Okei, ei olnud viga. Okei, nurgalöögid on ka samas. Nii, varaan! Oo, Ronaldo! Oo! Pum! Pum! Oh, ei, Lott! See oleks super väravalt, triblasime väga heast kaitset läbi. Triblasime ellu hästi, vaadake! See oli Lott! Oo, oh, Lotti läks see löök! Nii, come on, come on! Sööt! Oi! Ai! Ei! Või oota, meie viimane võimalus! Meie viimane võimalus! Oi! Varas me oleme sisse! Okei, mäng on läbi, kas me saame nüüd nagu minna? Nagu lisaaega või penaltiseeriasse või mäng peab lõppema vigiga? Okei, meie viimane rünnak oli päris hea, aga me ei teinud ära. Okei, me saame valida! Kas klassik, penaltid või kuldne värav? Ma teeks asustades penaltid. Nii et teeme penaltid. Penaltid kindlasti on samad nagu FIFA 17. Ja väravahid ka. Lööme, meie lööme esimesena Cristiano Ronaldoga. Cristiano Ronaldo! Nii. Lähme, lööme. No, liigu. Me peame enne ära valima. Pum! Ai, ta tõrjus! Okei, Dybala lööb. Come on, Navas. Navas, tõrju. Mina olen Navas. Ma pean tõrjuma. Tõrjusime. Nüüd Benzema. Lööme. Madalalt. Ja lõime. See oli küll väga, väga halb penalt, aga... Värav on värav. Ai, ta lõi ka ära. Nii, Isko. Üles paremasse nurka. Jälle tõrjus. Oi ei. Buffon tõrjub nii hästi neid paremaid poolseid kohti väraval. Ei, ta juhib täitsa pekis. Ai. Proovime, ma ei tea kuhu lüüa. Proovime jälle paremale, kui ta tõrjub, siis ta väga hea värava. Okei, me lõime ära. Okei, come on, ma pean selle ära tõrjuma, et viigistuda. Ei! Ja kui ma seda ära ei löö, ma olen mängu kaotanud. Oi ei. Oi, milline päralt! See oli hea! Okei. Ma pean tõrjuma! Et edasi läheks. Oi, kui napp see oli, ei! Peaaegu tõrjusin. Ma peaaegu tõrjusin selle penalti. Ma tahan kordust näha, kui naps oli. Ma olen mängu kaotanud, aga pole hullu. Okei, vaadake, kui naps oli. Ta lööb, ma olen õigele poole. Aga ma katusin ära, aga ei läinud väravasse. Ta ei tõrjunud ära. See korra mõtlesin teha siis Real Madrid versus Atletico Madrid. Sest mu üks sõber rääkis, et kui ma mängin Real Madridi ja Atleticoga, nagu demos, siis on siuke asi, et kui on algkoosseisus, siis ta näitab nagu neid mängijaid ekraanile. Mängijad tulevad nagu ekraanile. Algkoosseisu näitamise ajal, mida ma tahaks väga näha. Nii et vaatame nüüd siis. Võtame seekord musta vormi. Ja Las Atletico võtab siis selle punase ja valge. Ja professionaal on ikka see difficulty. Okei, näeme mängu, vaatame. Ma ei skipi jälle, vaatame, mis see on. Mis asi see on? Ongi! Aga see on La Liga see ju! La Liga nagu... Näitab... Nagu La Ligaski näidatakse neid. Algkoostes see nii. Oo, see on lahe. Vaadake neid kommentaatori neid märkeid või mis see on. Real Madrid versus Atletico Madrid. See kõik on nii reaalne lihtsalt. No oh my god! Näitabki niimoodi ju! See on elulahe! See on elulahe, kuidas ta näitab neid mängeid! Võt, see on see, mis ma rääkisin, kuid ma ei tea, et see niimoodi on, aga see on elulahe! Toob mängeid siia ette! Oo, see on lahe! Godin! See oli lahe praegu! Aga nüüd on Atletico Madrid! Kuule, see on elulahe! See on mega lahe.
Ohoho. Mulle meeldib see teiega. Kena sööd, nüüd tuleb joosta. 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 Pum! Jaa, lõime! Lõime selle värava. Benzema! Hea töö! Oda, mida? See ei olnud viga. Mis punane kaart? Ei ole mees, see ei olnud isegi viga. Oi, see oli liiga hea penalt. Ma pean tunnistama, see oli hea. See oli hea. Okei, teist küll nii kiiresti lüüa ei tohiks. Kui, oi ei. Ta jäi liiga vabaks. Ja ta lõi teise. Nüüd, pum. Ei ole võimalik. Oi, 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 oi. Oi, ta oli latti. Löö. Oi, jes, milline värav. Jälle viik. Seekord 2-2. Rahvas, ma loodan, et nausite videot siis FIFA 18 demost. Et väga, väga lahe on. Kindlasti tuleb täismäng palju lahedam, kus on maailma. Ja ütleme, põhimõelda päris väga, väga paljud maailma meeskonnad. Ole väga elevilid see FIFA 18 full mäng saada juba. Et kirjuta kommentaariumisse, et kas te soovite näha FIFA 18 Ultimate Teami seeriaid. Loomulikult tulevikus umbes, no ütleme oktoobri alguses, ma võibolla ma alustan sellega. Et loomulikult likeige video kui meeldis ja tsekake üle ka sotsiaalmeedia, subscribe kui olete uus. Ja loodan, et näen teid siis järgmises videos. Tšauki!